Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walandira ripoti la komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu akupitiriza kudzudzula olimbikitsa ziwawa pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo dziko la Malawi ndi lachiwiri mukomesa kukhazikitsa chiphaso choonetsetsa pomwe katundu akuchokera kudzera pa makina a intaneti. Munkhani yathu yoyamba, komiti yomwe anayikhazikitsa kuti ifufuze ngozi ya ndege ya Malawi Defence Force yomwe inapha wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yapereka zotsatira za kafukufuku wake kwa President Dr. Lazarus Chakwera. Mwambo wopereka ripoti ili unachitikira ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Komiti lapereka ripoti kwa Dr. Chakwera lero itatulutsa kale kwa anthu kutsatira zimene analamulira mtsogoleri wa dziko linoyu kuti amupatse anthu atadziwa kale zomwe anapeza. Mwazina, ripotilo limati ngoziyo inachitika chifukwa cha kuyipa kwa nyengo. Mawu ake atalandira ripotilo, President Chakwera anapempha anthu kuti avomereze zomwe komitiyo inapeza. Iye walamulanso kuti ripotilo alipereke kwa mabanja a anthu amene anafa pa ngoziyo kuti abale awo adziwe zomwe zinachitikazo. President wa dziko linoyu wati mgwirizano wa zachuma wa Extended Credit Facility ECF umene dziko lino linalo ndi bungwe la International Monetary Fund IMF udakali mchimake zimene zikupereka mphamvu kuti chuma cha dziko lino chiyambenso kuchita bwino. Dr. Chakwera walankhula izi ku nyumba ya malamulo pamene amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Dr. Chakwera anafika ku nyumba ya malamulo kotatu masana lachitatu pomwe amayankha mafunso pa nkhani zomwe zikukhuza anthu mdziko muno pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ngakhale anavomereza kuti dziko lino likumana ndi mavuto ena okhuza chuma kamba ka mavuto azanyengo komanso zina zochitika m'mayiko akunja, Dr. Chakwera ati ali mchikhulupiriro choti mavuto onsewa achepa kamba kuti boma likuchita zotheka pothana ndi mavutowa. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindikanso kuti boma lichita chotheka kuti kampani ya Malawi Airlines ipitirire kuchita bwino pamene boma likufuna kuonjezeranso mayiko omwe kampani imafika. Mwazina, Dr. Chakwera ati Malawi Airlines iyamba kufika ku Rwanda, DRC, Angola, Mozambique komanso Mauritius. Izi ati zili nkuthekera kulimbikitsa ntchito zokopa alendo komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Funso lomaliza lomwe mtsogoleri wa dziko linoyo anayankhako mnyumbayi linachokera kwa phungu wa dera la Rump East Kamulepo Kaluwa yemwe anafuna kudziwa za momwe ndondomeko ya fetezo otsika mtengo wa AIP ikuyendera. Dr. Chakwera anatsindika kuti ndondomekoyi ili mchimake ngakhale yakumana ndi mavuto ena monga akusowa kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati padakali pano matumba a fetereza pafupifupi 700,000 ndi omwe awapereka kale m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo ziweto monga mbuzi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo President Chakwera watsutsa zoti amaononga ndalama za dziko lino pa maulendo amene amayenda komwe amakayimira dziko lino, ponena kuti ena mwa maulendowa amakhala olipiridwa kale ndi omwe akonza zochitikazo. Dr. Chakwera wafotokoza izi pamene amayankha funso lowonjezera lochokera kwa phungu wa dera la Mulanje Southwest a George Chaponda. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mufunso lake lowonjezera kwa mtsogoleri wa dziko linoyo, Achaponda anafunsa chifukwa chimene Dr. Chakwera akhala kupita ku misonkhano yakunja pogwiritsa ntchito ndalama za boma. Achaponda anati dziko lino likanamagwiritsa ntchito ndalamazi mu njira zina. Kuphatikiza apo, phunguyo anafunsa za anthu ena omwe amayenda nawo m'maulendo zomwe ati zimachititsa kuti dziko lino lidzigwiritsa ntchito ndalama zambiri.
Mkuyankha kwake Dr. Chakwera anati maulendo komanso misonkhano yambiri yomwe wakhala akuyenda amafunika ofesi ya mtsogoleri wa dziko kuti adzitha kukapanga ziganizo za pompopompo ku misonkhanoko. Iwo ati ichi nchifukwa chake sakanamatuma nduna kuti adzikawachitira izi. Dr. Chakwera anatsindikanso kuti ndalama za ena mwa maulendowa amakhala azipereka kale omwe akonza zochitikazo, ndipo dziko lino silimagwiritsa ntchito ndalama zochuluka momwe phunguyu akuganizira. Mtsogoleri wa dziko linoyu wakhala kumakaonekera ku nyumba ya malamulo kuti akayankhe mafunso okhudza nkhani zofunika za mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Pakadali pano mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wati ndi zopanda pake zimene akunena achipani cha DPP kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amayenereka kumaliza kuyankha mafunso onse amene anali pa mndandanda wa zokambirana mnyumbayi, ponena kuti kuyankha kwa mafunso mnyumbayi kumayendera ndondomeko. Achimwendo Banda anena izi poyankhapo zomwe mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya malamulo wauza atolankhani President Chakwera atamaliza kuyankha mafunso ku nyumbayi. Mtsogoleri wa zokambiranayu akuti iwo anachitira dala kuyika funso la mtsogoleri mzawoyi kuyambirira poti amadziwa kuti nthawi ikhoza kutha mafunso ena asanayankhidwe, ndipo kuti President Chakwera akhala atayankha kuchokera kwa iwo monga otsogolera mbali yotsutsa. Ineyo ndinokondwa chifukwa ena ankaona ngati chaka choyamba chija adzibwera chifukwa chokuti angochoka kumene kosankhidwa, koma aonetsa zaka zonse kuti akutsatira malamulo akulu a dziko lino, constitution, komanso kumayankha mafunso mosasankha kuti likuchokera kwa munthu wa DPP, wa MCP kapena ndani kudzipereka. Ichi chinene lakhutira kwambiri, ndipo ndikuthokoza chifukwa kutipatsa chilimbikitso ngati nduna komanso ngati atsogoleri, kuti ngati mtsogoleri wamkulu wa dziko lino akudzichepetsa kudzayankha mafunso nyumba ya malamulo. Ena amatafunsa mwamwano koma alibe nazo ntchito chifukwa afuna kuwatumikira Malawi. Kwa ine ndinokondwa kwambiri. Choyamba mudziwe kuti standing order 70 imanena kuti president ayankhe mafunso 1.5 hours. Ndeife poona kuti anthu a DPP anafunsa mafunso ndipo ndofunika chifukwa tinayambira ndachaponda ineniwo. Nde mukatengera kundale wamkulu ndi chapondayo leader of opposition tinadziwa kuti mwina nthawi ingati kutha katikati mwa ndime, koma munthu wamkuluyo kwawoko afunsefunso. Ndiye pakuti atafunsa mafunso anthu angapo a DPP amwina akupalombe, taonana malomba, taonapo anthu angapo a DPP okhaokha akufunsa mafunso. Ndiye chifukwa chokuti waperewera anthu a DPP wina wake ndiye nkhanizo isatembenuke ngati kuti a DPP anafunsa changopanda mphindu. Nkhani njoti nthawi ikatha yatha. Aphungu a MCP ambiriso alikanika kufunsa mafunso awo chifukwa nthawi yatani yatha. Tatsatira malamulo a nyumbamo kuwawerenganso malamulo. Standing order 170 subsection 7 imene niyo muli nayo imene imanenetsa, ndipo a president anachika kamiza kudutsanso pamene popo. Ndiye nkuteka kuti enanso anali ndi mafunso oti afunse mwina sana alembe ndi vuto lawo, koma mwayamba patsidwa. Koma pakuti a president adzabweranso adzafunsa mafunso enawo ndolo nduna zingatoyankha, koma timafuna tinene kuti ku DPP ko kumene tinayambira, komanso ku DPP ko a Ben Piri akuthyolo anafunsa funso, ana malomba akumangochi anafunsa funso, amwina akupalombe anafunsa funso, achaponda akumulanje. Ndiye ngati watsala munthu mmodzi wakuboma limene lolo asatembenuze chinthu chikuti yayi ifeyo ndi kuti sinafunse mafunso iyayi tivomere kuti nthawi inatha. Komanso anthu anafunsawo ndi ma members of parliament komanso ndi a DPP. Anthu zipani za ndale komanso mabungwe omwe si aboma akupitiriza kudzudzula zomwe anayankhula phungu wa dera la Mulanje Bale a Victor Musowa, amene anati anthu agende membala aliyense yemwe anene kuti kwacha. Mkulu wa bungwe la Nyika Institute a Moses Mkandawire muchikata chimene atulutsa ati izi zili ndikuthekera kuyambitsa ziwawa ndipo ndizosaloledwa mu ulamuliro wa zipani zambiri. Iwo akuyankhulana ndi Grant Mhango. Chimene tatulutsira chikalata chimenechi nkuonera kuti taona ma statement pena ni pena, taona ziwawa pena ni pena m'Malawi muno,
ndi tikunena kuti chonda Malawi mtendere umene tili nawo tatiyeni tugwire, tatiyeni tipitise patsogolo. Munthu kumene akuchokera isakhale chipinjo, mpingo umene munthu ali isakhale chipinjo, koma tonse tatiyeni nthawi yakwana tsopano kuti tithandizane kuti democracy yathu ipite patsogolo, chifukwa taonerapo maiko ena ngati Kenya, ku Mozambique pano, ku Chad, ku Cote d'Ivoire, kunena kuti anthu tikamakamba nkhani zokhuzana ndi mitundu, nkhani zina zoyambisa ziwawa zimapangisa kuti chisankho chisayende bwino, anthu ambiri asatenge nawo mbali pa chisankho. Ndi tikupempha tundonse wa Malawi, tikupempha anzathu andale ndi wina aliyense kuti chonde tatiyeni tipromote mawu oti tonsefe ndife Malawi, zisankho zisatisiyanise. Naye mtsogoleri wa chipani cha Umodzi UP Thomas Kaumba alimbikitsa atsogoleri andale kuti adzikira zinthu mabata ndi mtendere. Chinthu cha nzeru kuti ife anthu andale tizikhala pasogolo kumayankhula zinthu zonena kuti anthu azikhala ndi mkwiyo. Ife timayenera kukhala pasogolo kumayankhula zinthu zomanga. Ndiye zimene anayankhula ngati Honorable Msowa MP kundirande. Zimene zili nzoti Amalawi timayenera kuti tisamamsekerera chisogoleri ngati amenewo. Asogoleri amenewo ndi asogoleri onena kuti ndi anthu oti akamakhala tikati tasatende kuti tiononga dziko lathu. Ife timayenera kukhala pasogolo kumafotokoza, kumaonesera anthu kuti tikonda mtendere. Ndikakhalidwe kosalemekeza malamulo. Chifukwa ndikumbukiranso kuti Meke atapita kumulanje, anapeza kuti kumulanje kokuja anakathamanisa kwa electoral commission kumene kuchipotera kuti kusakuyenda kuti azipanga registration. Ndi makhalidwe ngatamina je makhalidwe kuti kumalawi kuno sitinga masekere. Palibe munthu amene ali pamumva palamulo. Malamulo ndionena kuti aliyense amene akusata malamulo amene amenera kukhalira. Ndese ngati umwe pati tikunena kuti pasapezeke wandali wena aliyense azipanga zinthu mosasata malamulo. Mawu ngati amene sakuyenda kutuluka pakama pa anthu akulu ngati amene. Mfumu yayikulu Mwamulowe ya mboma la Rumpi yadandaula ndi mchitidwe wa anthu amene sakubwera poyera akachitirika nkhanza kudera lawo, zomwe akuti zikufunika kupeza njira mwamsanga zothetsera mchitidwewu. Mfumuyi yanena izi kuchiweta mboma la Rumpi pamwambo okumbukira masiku 16 onthana ndi mchitidwe wa nkhanza pa dziko lonse omwe bungwe la Rumpi Women Forum linakonza. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Mwambo unabweretsa pamodzi magulu onse amene amagwirira limodzi ntchito zokhudza nkhanza mboma la Rumpi pokumbukira masiku 16 olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pa dziko lonse. Poyankhula mwambowu pachiweta T.A. Mwamulowe inati anthu ambiri mdera lake akumana ndi nkhanza zambiri, monga makolo amuna kugonana ndi ana awo, kukwatira nsanga kwa atsikana ndi ena. Mfumuyi kenako inati pakufunika kuchitapo kanthu mwansanga pothana ndi mchitidwewu. Mambo ina amene amagona ndi ana awo obereka okha. Ndiye chinthu chimene chimativuta kwambiri ngati chinthu chachitika mu nyumba. Chikachitika mayi uchambaziwa bwinobwino kuti bambo apanga nkhanza kumwanayo agona naye mwana obereka okha. Koma kuti amayi aja akanene kofunikirako zimawavuta kapena amakhala ngati akanena ndi kuti mwamuna asaucha apangira chani apangire nkhanza. Mkulu wa bungwe la Rumpi Women Forum Achiza Nguruve atanakonza mwambo poona nkhanza zomwe dera la Mwamulowe likukumana nazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona zakuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi mboma la Rumpi Arupere Mwarweni apempha mabungwe kuti apitirize kuzindikiritsa anthu zakuyipa kwa nkhanza ngakhale masiku 16 okumbukira kuthana ndi mchitidwe wa nkhanza atha. Tisasiye kumpano tiye tizilalikira kutenga mbele chifukwa unena kuti mphini yobwereza imawala then ikawala munthu aliyense amayiona. Then panopa naiso nda majesty imene asindikiza kwambiri kwauza anthu kuti kungogwira mwana ndi mlandu wa anthu omwe anafika pamwambowu anasangalatsidwa ndi zochitika zosiyanasiyana pa tsikuli. Mutu wa chaka chino pokumbukira masiku 16 othana ndi nkhanza mdziko muno unali woti tigwirane manja
pothana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi atsikana pofika mu chaka cha 2030. Ludovico Nyirenda, MBC Rumpi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walandira ripoti la komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu akupitiriza kudzudzula olimbikitsa ziwawa pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo dziko la Malawi ndi lachiwiri mukomesa kukhazikitsa chiphaso choonetsetsa pomwe katundu akuchokera kudzera pa makina a intaneti. Popitirira nkhanizi, dziko la Malawi lakhala lachiwiri mchigawo chakomesa kukhazikitsa chiphaso choonetsa komwe katundu akuchokera kudzera pa makina a intaneti. Dziko loyamba kukhazikitsa chiphaso cha mtundu linali Eswatini. Mmodzi mwa akuluakulu komesa Mayi Barnes Sumani amalankhula izi ku Blantyre pamene amakhazikitsa ntchitoyi. Charles Kindongo walemba ripoti. Chiphasochi chimaperekedwa kwa maiko omwe ali m'bungwe la komesa kuti ngati kuli koyenera asalipire msonkho kapena kulipira msonkho pang'ono pa katundu amene akugulitsa. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka chiphasochi kudzera pa makina a intaneti ku Blantyre, nthumwi ya bungweli momwe muli maiko 21, Mayi Barnes Sumani anati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuti ntchito za malonda pakati pa maiko ziziyenda bwino. Electronic certificate of origin ndi ngati chiphaso chotsimikiza kuti katundu amene akuchoka ku dziko lomwe lili mu bungwe la komesa akamapita ku dziko lina asakalipire customs duty. Bungwe lotolera msonkho mdziko muno la MRA limagwiritsa ntchito chiphasochi pofuna kudziwa msonkho omwe ochita malonda akuyeneka kupereka pa katundu osiyanasiyana pansi pa mgwirizano wa maiko akamachita malonda. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu aku MRA a Cornelius Kakwesa anati ntchitoyi ithandiza kwambiri pa ntchito yotolera misonkho mdziko muno. Kubungwe la MRA ndizofunika kwambiri chifukwa choti takhala tikuluza revenue chifukwa cha kunama kwa certificate of origin. Certificate of origin ngati sitikutha kutsimikiza kuti ndiyoona kapena ndiyo lakwika ndiye kuti revenue sikhalapo tiluza chifukwa choti apezeka munthu uja wapanga benefit kuti katundu akuchokera mu Komesa region pamene sakuchokera mu Komesa region. Therefore timapezeka zoti taluza revenue, tataya revenue. So revenue ya origin imawawa kwambiri chifukwa mmaluziratu yonse. Yeah, so with the certificate of origin imene ndiyo ngopanga kuchoka ku dziko ili kupita ku dziko ili straight forward. Ndiyo savuta kuti mupange mutsimikize kuti ndiyoona. Ndipo pothirirapo ndemanga, mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda Mayi Christina Zakeyo ati ndondomekoyi ithandiza kupititsa patsogolo ntchito zamalonda pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Zotanthauza kuti pakali panopa aliyense amene afuna zitumiza katundu kunja chifukwa chonena kuti nthawi zonse katundu akamatuluka dziko lina lilonse limayenera katundu amene kumene achokera timayenera kudziwa kuti katundu amene ali originating kuchokera dziko lake litiro. Ndiye pakali panopa kalero timagwiritsa ntchito mapepala. Ndiye kuti munthu akafuna kutumiza zinthu kunja ndiye kuti atenge mapepala aja azungulire maofesi osiyanasiyana. Pakali panopa ndi ndondomeko imeneyi mutha kutenga foni yanu kapena mutha kutenga laptop yanu ndupanga register komanso kupanga create a certificate of origin yomwe electronic. Kukhazikitsa kwa chiphaso cha makonochi kuthandiza kuchepetsa kudalira chakale chomwe chimakhala chapepala. Bungwe la European Union ndi lomwe lapereka ndalama zogwirira ntchitoyi. Gulu la mabungwe omwe amapereka maphunziro aluso la manja lotchedwa TVET Consortium
lapempha kampani mdziko muno kuti zitsegule mwayi woti anthu omwe apanga maphunziro aluso lamanja azitha kukaphunzirako ntchito. Pempholi laperekedwa mu mzinda wa Blantyre pamene gululi limakumana ndi akuluakulu a kampani zosiyanasiyana. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mtsogoleri wa gululi a Benson Mongiwa, mwayi wophunzira ntchitowu umathandiza ophunzirawa kuti adziwe momwe ntchito imakhalira mu kampani zosiyanasiyana. Amongiwa anaonjezera kuti ophunzirawa akumakhala osulidwa bwino ndipo atha kuthandiza kuti kampanizi zizikwaniritsa zolinga zawo. Chiyembekezo chathu tikachoka pano makampani atsegula makomo awo kuti no azitenga achinyamata aluso lamanja kuti azikaphunzira makampani mene mucha chifukwa tikuzowa kuti dziko lisinthe tipanga achieve kapena tikwanilise masomphenya a 2063 zikudalira kuti achinyamata ophunzira bwino ntchito zamanja ndamene angakwanilise zimene zijazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani yopanga cement ya Portland a Irene Dokotangwaya alangiza gululi kuti lizionetsetsa kuti anthu amene amaliza maphunzirowa azikhala akudziwa za luso lamakono losiyanasiyana. Ayo tikuyembekezera kukumana ndi za zimene mwina tsogolo limene akulikonza kutenga ndi technology imene makampani tikulandira machine osiyanasiyana kuti nawonso akhalanso akupanga kafukufuku kuti ana wataphunzitse curriculum yanji kutsogolo kuno. Mmodzi mwa akuluakulu ku TVET Authority a Cripson Daudi ati mkumanowu unali wofunika kwambiri kamba kuti wapereka danga kuti mgwirizano wa eni kampani komanso gululi upite patsogolo. Kuonetsetsa kuti maziphunzitsa amene akuphunzitsa aluso amenewa ndi ophunzira bwino ndi odziwa ntchito yawo malingana ndi ndondomeko zimene zimakhala mu curriculum zokuti akuyenera kuphunzitsa ndi zimenezi. Timagawanso bwinobwino kuti ngakhale student akuphunzira kaya ndi general fitting kaya ndi automobile mechanics kaya ndi mbali yonse imene angaphunzire azithanso kuphunzira zina zokhuzana ndi kuziteteza pogwira ntchito ma issues a safety. Timayisesanso kuonetsetsa kuti nkhani za communication kaya ndi gululi lalonjeza kuti liwonetsetsa kuti ophunzira za TVET azikhala aphunzira luso lomwe ndilofunika ku kampani zawo. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Phungu wa dera la Mangochi Mkungulu a Aisha Mambo wayamikira ntchito yomwe aphunzitsa kugwira posula ophunzira msukulu zomwe zili mu zoni ya Chimwala Mbomali. Amambo omwenso ndi wachiwiri kwa wachiwiri wa sipikala wa nyumba ya malamulo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi amene akhonzetsa bwino ophunzirawo pa zotsatira za mayeso aboma a chaka chino msukulu za primary komanso sekondari. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mwambo wa chaka cha 2024 opereka mphoto kwa aphunzitsi omwe agwira bwino ntchito yawo mdera la zamaphunziro la Chimwala unasonkhanitsa pamodzi aphunzitsi ophunzira ndinso akuluakulu ogwira ntchito zamaphunziro mboma la Mangochi. Mwambo omwe anachititsa ndi phungu wa derali yemwenso ndi wachiwiri kwa wachiwiri wa sipikala wa nyumba ya malamulo Aisha Mambo. Cholinga chake ndi kufuna kuyamikira ntchito yomwe aphunzitsi akugwira m'malo awo wa ntchito. Pamwambowu aphunzitsi asanu ndi awiri omwe ophunzira awo achita bwino pa mayeso aboma a standard 8 komanso form 4 chaka chino alandira mphoto ya njinga zakapalasa kuchokera kwa phunguyu, ndipo m'mawu ake phunguyu walimbikitsa makolo kuti atenge nawo gawo lolimbikitsa ophunzira kuti asamalekere maphunziro awo pa njira. Maphunziro kuti ayende bwino si ntchito ya mwana ophunzira yekhayo ayi, koma mphunzitsi ali ndi mbali yake komanso makolo nawonso ali ndi mbali yawo yofunika kuti aonetsetse kuti maphunziro akuyenda bwino. Maphunziro a mwana uja nchifukwa chake naona kuti ndiitane anthu onse okhudzidwa kuti tigawane mawu awiri atatu kuwalimbikitsa kuti maphunziro a mwana apite patsogolo. Mphunzitsi yemwe ophunzira ake okwana 11 anapambana bwino popeza ma A pa mayeso aboma a standard 8 pa sukulu ya Changamire, Ernest Magani wati ndiothokoza kuti walandira mphoto yomuyamikira ntchito yomwe wagwira. Pa sukulu pathu pali nyumba zochepa ambiri timakhalira kunja, choncho ndithandiza mayendedwe ochokera ku nyumba kufika ku ntchito komanso kubwerera. Komanso chichi ndi chilimbikitso kwa ine kuti ndigwire ntchito molimbika kuposa mmene ndagwiriramo, kuti kutsogoloko anaja adzachite bwino kuposa mmene achitiramo. Pamwambowu Aisha Mambo aperekanso zipangizo zophunzirira kwa ophunzira ochokera msukulu zosiyanasiyana za primary
ndipo m'mawu ake mfumu yayikulu Chimwala yalonjeza kuti ipitiriza kulimbikitsa anthu amdera mwake kukhala ndi chidwi pa ntchito za maphunziro. Dera la zamaphunziro la Chimwala lili ndi sukulu pafupifupi 14. Owen Mavula, MBC Mangochi. Mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering Jesus Nation Church, Prophet Shepherd Bushiri, wati msonkhano waukulu olowera mchaka chatsopano wa chaka chino ubweretsa alendo oposa 25,000 amayiko ena, zomwe wati zikhudza ntchito za malonda zambiri. Poyankhula pamene amalengeza za msonkhanowu, Prophet Bushiri anati mutu wa chaka chino omwe ndi Night of Goshen ukugwirizana ndi masomphenya otsekula mzinda wa Goshen chaka chamawa chino. Apa iwo apempha anthu ena ochita malonda osiyanasiyana kuti agwire ntchito limodzi ndi mpingowu pofuna kuona momwe atumikire alendowa. Ngati kudziwa kuti mdziko muno muli tourism kapena zokopa alendo, andi pali zinthu zosiyanasiyana zimene zimakopa alendo, pali nyama, pali nyanja, mapiri, komanso panopo ndikukhulupirira kuti dziko la Malawi laphatikiziraponso mapemphero. So anthu achamati akabwera muno Malawi amene akuti adule ma air ticket, imenezo ndi ndalama, amene alipire ndalama kuma airline a dziko lathu la Malawi, Kandeya Malawi, komanso akabwera kunoko amene akhale ndi ma transport kuchokera maboda kuti afike kumene makhalako, amene ndi ma taxi, anthuwo amalipiridwa ma dollars, ma pound, ma rand. Sizokhazo anthu achamati akabwera amapita maloji, mahotelo, ndipo sindikukhulupirira ngati weekend imene iyi ya pa crossover muzapezeke malo mu Lilongwe, potengera chaka chatha kuti ngakhale anthu ena amakagona ku Salima, alendo athu ena amakagona ku Kasungu, chifukwa kuti mu Lilongwe monse munalibe malo. So zonsezo ni njira imodzi yakuti anthu aja amalipira kumene agonako, ndiye ndondomeko zonsezo mukaziona bwinobwino zikubweretsa chuma ku dziko lino la Malawi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walandira ripoti la komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu akupitiriza kudzudzula olimbikitsa ziwawa pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo dziko la Malawi ndi lachiwiri mukomesa kukhazikitsa chiphaso choonetsetsa pomwe katundu akuchokera kudzera pa makina a intaneti. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masanano munali ndine Romeo Omali. Tsalani bwino. Komanso wina asababu na mizeni kuti ife tituluka mboma chaka chamawa.